la kichawi linalopambana nami, nalisambaratisha, naliteketeza kwa moto mtakatifu. Bwana Yesu, naomba naondolee kila shambulizi linaloinuka kupambana nami, linaloinuka kupambana uchumi wangu, linaloinuka kupambana kazi yangu, linaloinuka kupambana na malengo yangu. Kila shambulizi niondolee shambulizi. Yenda mbele zake, mwambie ondoe shambulizi, ondoe shambulizi, ondoe shambulizi, ondoe shambulizi, ondoe shambulizi, shambulizi la kipepo, shambulizi la kiganga, shambulizi la kichawi, litoke maishani mwako, litoke kwa damu ya Yesu, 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 litoke kwa damu ya Yesu. Ondoa shambulizi, kila shambulizi, shambulizi la kichawi, shambulizi la giza, shambulizi linalopambana kwenye biashara, linalopambana kwenye kazi, linalopambana kwenye malengo, linalopambana kwenye mipango, linalopambana kwenye shughuli, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila shambulizi, kila shambulizi linalopambana wewe, kila shambulizi linalopambana wewe, vunja shambulizi hilo, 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 shambulizi la kichawi, shambulizi la giza, shambulizi la kichawi, kwa damu ya Yesu. Ondoa kila shambulizi linalopambana ndoa yako, linalopambana biashara zako, linalopambana na shughuli zako, linalopambana na maendeleo yako, linalopambana na mipango yako, linalopambana na kazi yako, linalopambana na uchumi, linalopambana na duka lako, linalopambana na nyumba yako, linalopambana na kazi yako. Vunja hilo shambulizi la kichawi linalokushambulia, linaloshambulia ndoa yako, linaloshambulia kazi, linaloshambulia uchumi, linaloshambulia maendeleo, linaloshambulia mipango, linaloshambulia mipango yako. Vunja, vunja, vunja kila shambulizi la kichawi linalopambana wewe, linalopambana uchumi wako, linalopambana kazi yako, linalopambana na shughuli zako, linalopambana na wateja wako, linalopambana na unachofanya, linalopambana na unapolala, linalopambana na kibali chako, linalopambana na uwezo wako, linalopambana na shughuli zako. Vunja kila shambulizi, kila shambulizi, vunja, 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 vunja. Ile shambulizi liondoa kwa damu ya Yesu. Ile shambulizi litoe. Ile shambulizi linaloshambulia kipato chako kimeshambuliwa, kimeshuka. Vunja hilo roho inayopambana kipato chako. Ile shambulizi la ndoto livunje kwa damu ya Yesu. Ile shambulizi la mauti litoe kwa damu ya Yesu. Yeyote amemtumia mauti, ile shambulizi la mauti na toa. Come on. Yote wametuma shambulizi la mauti, toka kwa damu ya Yesu. Yote wametuma shambulizi la mauti, toka kwa damu ya Yesu. Yote wametuma shambulizi la mauti, toka kwa damu ya Yesu. Yote shambulizi la mauti, toka kwa damu ya Yesu. Yote shambulizi la mauti, toka kwa damu ya Yesu. Yote wametuma shambulizi la mauti, shambulizi la mauti, shambulizi la kushindwa, shambulizi la kurudishwa nyuma, shambulizi la kukataliwa, shambulizi la magonjwa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Ile shambulizi la mauti, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Ile shambulizi linaloshambulia biashara, linaloshambulia mikono yako, linaloshambulia kipato, linaloshambulia maendeleo, linaloshambulia shughuli zako, linaloshambulia uchumi wako, linaloshambulia malengo yako, linaloshambulia mipango yako, linaloshambulia kazi zako, toka, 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 toka. Ile shambulizi linaloshambulia wateja wako, litoka kwa damu ya Yesu. Liondoka na Yesu. Ile shambulizi, ile shambulia wateja wako. Litoe. Ile shambulizi, ile shambulia wateja wako. Toka kwa Yesu. Ile shambulizi, ile shambulia wateja wako. Toka kwa Yesu. Ile shambulizi, ile shambulia wateja wako. Ile shambulia kibali chako. Ile shambulia maendeleo yako. Ile shambulia mipango yako. Ile shambulia uchumi wako. Ile shambulia kazi yako. Ile shambulia maendeleo yako. Ile shambulia mipango yako. Shambulia shughuli zako. Toa. Ile shambulizi inafuata mikono yako, inafuata macho yako, inafuata miguu yako, inafuata akili zako, inafuata mikono yako. Toka kwa damu ya Yesu. Ile shambulizi ya kichawi, ile shambulizi ya kiganga, ile shambulizi la mapepo, ile toka. Chochote kinachoshambulia uchumi, kinachoshambulia maisha yako, kinachoshambulia kazi yako, kinachoshambulia kibali chako, kinachoshambulia maendeleo yako, kinachoshambulia mipango
mipango, akili zako, wewe, kilimo chako, shamba lako, mifugo yako, toka kwa Yesu. Ile shambulizi natoa ile shambulizi, ondoa ile shambulizi, wewe pambana na wewe, ondoa, kwa damu Yesu, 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 kila shambulizi la kipepo, la kiganga, wewe la giza, toka. Shambulizi la magonjwa, wamekutumia UTI, toka. Wamekutumia fangasi, toka. Wamekutumia ukimwi, toka. Wamekutumia kansa, toka. Wamekutumia pressure, wamekutumia kansa, toka. Wamekutumia vidonda vya tumbo, toka. Wamekutumia magonjwa ya UTI, toka. Hizo UTI za kichawi, toka kwa damu Yesu. Hizo UTI za kichawi, hiyo shambulizi la magonjwa hayo ya UTI, toka. Na shambulia UTI ya kichawi, ya kipepo, ya kiganga, ya kuzimu, naitoa kwa damu Yesu ndani ya mwili wako, na ya moyo, toka. Hizo fangasi, hizo UTI, toka. Hiyo kansa, hiyo ukimwi, toka. Hiyo shambulia magonjwa hilo, natoa. Hiyo pressure, toka kwa damu Yesu. Hiyo kisukari, toka kwa damu Yesu. Hiyo shambulizi la magonjwa, toa. Magonjwa ya operation kwenye maisha yako, hizo operation wanazoandika kwa ajili yako, na natoa. Hizo operation za kichawi yaweza kuja juu ya mwili wako, natoa kwa damu Yesu. Uvimbe kwenye tumbo, na utoa kwa damu Yesu, naondoa kwa damu Yesu. Hayo magonjwa, hizo operation, toka kwa damu Yesu. Achilia maisha yao, achilia. Wakati unatuma operation kwa ajili ya kukamata wewe, operation unataka kupeleka hospitali, toka kwa damu Yesu. Achilia kwa damu Yesu. Hizo operation, toka. Hizo operation, achilia. Hizo operation, toka. Achilia maisha yao, achilia. Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Hiyo mashambulizi, hizo ndoto mbaya, toka kwa damu Yesu. Hizo ndoto mbaya, toka. Hizo ndoto za kuzimu, toka. Hizo ndoto za kichawi, wamekutumia magonjwa, hiyo pressure, toka. Hiyo ukimwi, toka. Hiyo kansa, toka. Vidonda vya tumbo, toka. Hiyo UTI, toka. Wakaambia uweze kuzaa, wameleta ugonjwa, wamekakaa ndani ya tumbo lako, wanasema uweze kupata watoto wamekataa kuja, nafungua tumbo lako hilo, nafungua kwa damu Yesu. Natoa magonjwa hayo yaliyokaa kwenye tumbo lako, yanayopambana wewe, yanayokuzuia kupata watoto, na yatoa kwa damu Yesu, na ndio kwa damu Yesu. Toka. Endelea kukamata hayo mashambulizi, hizo roho za mashambulizi, vunja. Vitoe. Wamekushambulia kwa magonjwa, wamekushambulia ukose kibali. Hiyo roho inapambana wewe, usiwe na kibali, toka kwa damu Yesu. Yule unayeshambulia maisha yako, usiwe na kibali, usiwe na muonekano, usiwe mtu yeyote, usiweze kupendeza. Natoa kwa damu Yesu. Natoa hiyo roho waliotuma kwako, usiweze kupendeza, usiweze kuonekana, toka kwa damu Yesu. Kama fire, toka kwa Yesu. Yale waliokutumia ya kupambana wewe, ya kupambana nyumba yako, ya kupambana familia yako, fire, Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. Yale waliokutumia ya kukamata ndoa yako, hakuna kukubalika kwenye ndoa. Natoa hiyo roho iliyovaa sura yako, iliyokamata sura yako, iliyokunyima kibali, iliyokunyima kuonekana, iliyokunyima kutambulika, iliyokunyima kustawi. Toka. Fire. Hiyo sura waliokubanisha, sura ya kichawi, sura ya kiganga, sura ya mnyama, sura ya ndege, toka. Sura ya
sura ya mbwa, toka kwa damu Yesu. Waliovalisha sura ya mbwa, vua hiyo sura, vua sura ya mbwa hiyo, vua hiyo sura ya kichawi, vua hiyo sura ya kiganga, sura ya mapepo, hicho kuvalisha, ile sionekane, vua walichokuvalisha, usionekane kwa biashara, usionekane kwenye malengo, usionekane kwenye mipango, usionekane kwenye shughuli zako, usionekane, unachofanya usionekane. Fire!